Ia, o le a matalia tatou matua. Le nei tai au, a matama ia alefa. Whaasalasolo mai i vasenga o whanau. Why
Ia. Kia ora ana koutou katoa. Happy Cook Island Language Week. Ia, o le vasenga nei a Samuelu. Ia, o le mātou le sona sa a matalia nei aso. O le aonga Yesu I le maunga. I le tatalo le li, I le nau so'o. So we try to learn the Lord's Prayer today, but not just learn it, because te leo te mea e ao I le tatalo le li. Ai le o malama lama le whanau I le vaenga o le tatalo. So ia, o le a tauma whai atu le whanau. Ia, ua umona vai ia, I le tatalo le li. Ia, o le a latu tauma whai atu ai. Nei tai au. Ia, o le mātai o e ono whai upu e iwa, anga I le sultolu. O le nei, ia whaapea o tau o na tatalo. Lo mātou, tamai o ire langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai. Loma lo ia whaia a hinga lalo I le langi paia a whaia I le lalo ia e whama mai a te I mātou, I le aso nei a mātou mea ai e tatau ma le aso. Ia e wha mangalu I a te I mātou, I a mātou angasala. E pei oi mātou foi, o na mātou wha mangalu I na atu, e ua angaleanga mai I a te I mātou. Ia mātou angasala. Ia pei fo I mātou. Ia pei fo I mātou. Ona wha mangalo I mātou. I e wanga leanga mai. Ia te I mātou. Awa fui e te taitaina ina I mātou ia tofotofonga a ia e la viai ia I mātou mai leanga. Ia, awa e o le malo male. A toa malevi inga e whaavaulama. Amen. I le swafo Yesu. Iele li, ia I whaatalofa atu e soto ma eskielu nei tai au, ia tu whaatasi mato vasenga, ma le vasenga le sunga ia o Keti, ma le usu ia Max, Margaret. Ia le matou tala sa whaamatalaina, o le autu o le matou tala o le praise and worship o le viinga, ma whaamatala le matou tala winga ia Paulo Masila, ia o le matua le whanau nei tai au, o le la a whai atu le whanau le tali a Paulo Masila le na tali e le leo leo, fale pui pui ina ofisiri po le asera me fa ia moia mo la ua sorry e soto mai cielo sauni alleluia e soto mai cielo sauni alleluia la luela ta o fu maleolo fa il pocholo su matasi ia Ia fa tua
Hello. Well done, kids, for Tai Lava GIM kids. Let's give them a clap for their great work this morning. Lewa tato o mai I aso whanau, whaamanatuino aso whanau. So from the 23rd of July, if you had your birthday from the 23rd of July, e o mai le aso nei, the team is going to come up real quick and sing us a song. And so if your birthday fell in between those dates, feel free to come up here and we will sing the birthday song for you, and you'll get a prayer from a pastor as well. So over to the team. Check. Nele leia ele fetso le mato team e fai atua vave anga kama mo e mai. Awenga. Everybody ought to come to Sunday school, Sunday school, Sunday school. The man and the woman and the boys and So Lord, men and women, boys and girls, stand up, please. Everybody ought to come to Sunday school, Sunday school, Sunday school. The man and the woman and the boys and the girls. Everybody ought to come to Sunday school. Everybody ought to come to Sunday school, Sunday school, Sunday school. The man and the woman and the boys and the girls. Everybody ought to come to Sunday school. Everybody ought to come to Sunday school, Sunday school, Sunday school. The man and the woman and the boys and the girls. Everybody ought to come to Sunday school. Okay, so I guess we got no birthdays to celebrate for the first time in a very, very long time. So I'll just hand it over to my sister Jacinta, please, just to read a passage real quick for me. Salamu selau, na ufaita winam taipu atua. Ia alalanga ia Yehova le lalo langi uma, ia outou au na atu ia Yehova male fia fia. O mai ia outou wol yona luma male alanga fia fia. Ia outou iloa o Yehova o ia lava le atua, o ia na faia i tātou, wa fai i tātou mona, o lona nuu tātou, o le lafu maa moe ua ia whangaina. Ia outou aluatu iona whaitatoa male vi inga, maona lotoa male pese, ia outou vivi i atu i ate ia outou whamanu atu i lona suafa. A wai lele Yehova, e whaavavau lava lona alofa, e o atu lava lona whaamaoni i lea tupulanga, ma lea tupulanga. Amen. Thank you so much, Jacinta. What this passage is telling us is that no matter what you're going through this morning, you have to put all of that aside and still come and give God the highest praise. So in English, Psalms 100 says, shout with joy to the Lord, all the earth. And it says, worship the Lord. It doesn't say just worship the Lord. It says, worship the Lord with gladness. So he tells us how to do it. He tells us to come before him singing with joy. So don't just come and sing along just for the sake of it. Sing with joy in your heart, with peace in your heart. Acknowledge that the Lord is God. He made us and we are his. We are his people, the sheep of his pasture. Enter his gates. Don't just walk through those gates. Enter his gates with thanksgiving. Thank him for everything, for the food on your table, the clothes that you wear, the house over your head, because some other people don't have those things. So let's thank him for everything. Go into his courts with what? With praise. Give thanks to him and praise his name, for the Lord is good. His unfailing love continues forever, and his faithfulness continues, just not through us, but from generation to generation. So whatever you're going through this morning, whatever is up and coming this week, put it aside. But open your hearts and give God all the praise. Over to the team. Amen. Mai se patina vi ai le tua o fai uina tata o ngā Sunday tai au. Hallelujah. Ai pe atata tula I mai, when we be upstanding? Whaasanga tangata nei o tafa whai ai popongi manea. Popongi manea means good morning in Cook Island. Or you can say kia orana. Whai le tangata nei o tafa kia orana.
And thank you is Meitaki Mata. Meitaki Mata. All right, tata pese. Yoma rohi, sa oso boya. Sa oso boya le loloto le mai. O te le ilo fia. Bati mai o aure taya. Hallelujah. Te le imuai. O te le apaita. Seme o te pepe iai. Bifa amata umai. Awa olo ulele. O te samale. Sa oso boia le loloto le mai. O te le ilo fiai. Sa oi le api o te le imuai. O te le apaina. Ai se mea o te pepe iai. Ke wha amata umai. Awa olo ulele. O te saumale. Ke o marohi. Rohi, olo uleo leo lele. Leo marohi, rohi, olo uleo leo. Sa oso foia le loloto le mai. O te le ilo fiai. Sa oi le api o te le imuai. O te le apai. Church, sing it. Ai se mea. Church, Yomorohi. shout, praise the Lord. Hallelujah. You may be seated.
Mei taki mata. Hallelujah. The Lord bless you and keep you. May his face shine upon you and be gracious to you. Hallelujah. Sing it this morning. Linda's gonna lead us today. Hallelujah. Give you the glory. Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. Amen. Amen. Come on, church, sing it with us. Just sing it. Amen. Sing it in one. It's a simple song. Hallelujah. We give you the glory. Amen. Ia alofa, ia oe, mataiafe, o tupulanga, lou aiga, lau whanau, malatou whanau, ia alofa, ia oe, mataiafe, tupulanga, lou aiga, lau whanau, malatou whanau, ia alofa, ia oe, hallelujah, hallelujah, lo aiga. It's a declaration today, hallelujah.
Tapua ya tule tuele ni taya alanga tuaile tua awapa ia na maia tatau ya tia na vida. He deserves the glory. We worship you. We worship you, Lord Jesus. We worship you, Father God. We worship you, Jesus. We give you the glory, Lord. We give you the glory, Lord. We give you the praise. We give you the glory, Lord Jesus. We give you the glory, Lord. We give you the glory, Lord. We give you the praise. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
heard you singing. Amen. Amen. Tato tapena tu o tapa inga ni tai. O lau au ngani e tu e lo ainga. Lo tama, lo tina, lo uso, lo tu fine. Le whanau, tu pulanga talavo. A whaio iai lava se mea lo whana me lava i lau savalinga ni tai au. We say yes and we sing amen. Hallelujah. May those things drop off of you and fall off of you. Anything that's holding down your spirit this morning. So se mea lo whana me lava i te oil ni tai au. Amen. Say yes and amen. How great is our God. Esili sili lo tatua tua. The name above all names. Hallelujah. We give you the glory, the splendor of the King. Clothed in majesty, clothed in majesty. Let all the earth rejoice. Let all the earth rejoice. He wraps himself in light. And darkness tries to hide. And darkness tries to hide. It trembles at his voice. It trembles at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Esili, hallelujah. Esili.
Father, this is the ultimate wish of our hearts, is to be in your presence and presence alone. Father, we thank you and honor you this morning. We thank you for the privilege to come and worship your mighty name. Whawhetai lewa noa mawalunga le malosi o mātou moa mātou o mai. Se se e mātou lima me mātou langatu yatu ai. Whawhetai I lo mamalu malau whau unga I le tai au. Mātou langona whatasi le tua. E moni te le tu la fo ina e mātou lau whana. Hallelujah. Rai mau e pena umani aso nal pawale ana mātou me whai nau re vi. Hallelujah. Ai mai ta ele o mātou lotu. Pole a lava mātou me whai teimi o tutoe o le nei aso. Aua lava le isuia le maua luma o rovi inga. So se mea mātou te whaia. Ia whaia ma le ava, ma le mingao, ma le matau I laua fio. Aua lava nei whai titia rovi inga. Mātou sauni le tai ao o le sauning mo whamutu. Father, as we prepare for the communion table this morning, we continue to be in your presence, and we honor you for that. Whawhetai I lo au mai le nei tai ao. Whawhetai lo mamalu. Whawhetai lo whauunga. Whawhetai lo mana. Whawhetai lo mawhana whana. Mana lo nganga pa ia. Pa yatu, pa yane, pa ifu. E whaaliu sua vai. I so se whawhitauli, I so se whaingata, I so se maraonga e whawhiloa. Before we go to communion this morning, Heavenly Father, I pray for every need within this house. There are people that are crying out to you for healing, Lord God. Father, hear their cry this morning. Whawhawhonga mai le tua lo mātou tamai le mātou wala au. Mātou te mana o mia lau whamalolonga I le nei tai au. E ni se ora ka le sia lo mai mo mai lungo le live stream. Fia wai mai sauninga au lo ma mai le nei tai au. Au lo wala watu ya te oe le tua whamalolo. Tali se paia mai le lātou mana onga whatu lai whamalolo I lo mana. Whatua ia whonga I le nei tai au le tua. Mātou tutu whatasi e mamori atu no no whali. O oe o le tua whamalolo. Le ala lea ne saunia I le tongi ona le la mātou whamanatu le nei tai au. Ona le maua lugo lo sila sila I tangata ne whaia. Tamai mātou te talo mo lau whamalolonga mana I le nei tai au mai lona tūmua. Se o le lofi ona au le tua. E ni so aiga fai loa mai e mātou te le masani, mātou te le fai lotu fatasi. Au lo iai le mana onga e le whamarolonga o fai loa mai le nei tai au tamai. E tasi oe le tua soifua, le tua manu malo. O oe le mātou suru fo inga e so se mara onga. Po le asa fata fai tau langa o lātou au ona mangaru lua e ai. Po le mātou lei loa o lona ingoa e nei tai au. Alo e sila fia le tua le mana onga whai loa mai a te mātou whamare mole tamai. Pa ia tu iai lau whamalolonga mana e nei tai au e whatula. So sa mana onga I te tonu o lau manu. Pa wheloa I lau whamaoni ma lau alofa e le mawai. We continue to honor you this morning as we continue with our service. In your mighty name, Jesus, we pray. And everybody says, amen, amen and amen. Give somebody a high five this morning. Yelele. Wala wina dato whengaruenga whaman mole. Sumai dato so ningon whaman tumu. Hallelujah. Umona e whawhonga le fionga le tua le nitai au.
Nau na tau ora o ngā sosa, po le ale ingoa e whai ngoa ai. Po le launga, po le au ngā sa, po le tala e whamatala, e pauan mea tā ua, le fionga le atua, le fionga le atua. The word of God is the word of God. Aftai whai, le au ngā sa, whai a onga ni tai ao, sa tuwha le fionga pa ia le atua. Hallelujah. Tā lofa ki a te oe le swafa Yesu. This communion is not a ritual to be observed, but a blessing to be enjoyed. O le sauninga o le whamantunga, e leo se sauninga ngā o mai mua ma tātou matamata i ai, a o se whamarianga tātou te enjoyinga le nei te ao ma whamanatu ai, le maua lunga le sila le tua i ate oe ma. Hallelujah. Mai o le pō, le whaalata Yesu, le whaiang nei pasaka. Apa Yesu I mea sai lunga o le lau ai. O le whalawa, just an ordinary bread. E mai ai o le whatusa le nei o lutino. Ona ia vai lea mōna. So, papena fo I le wina sai lunga o le lau o lātou tau sang. O mai ai o le whatusa le nei o lutoto. Hallelujah. Mai tus pa ia, his body was broken. Ono na tino o nuti mamoia. Ai tu lai mai le whamarolonga mana ia te oe peona tātou te talo ai le nei taio. Tātou tangi le tua. Langa le suia le alofa ma langa leo le tua. Iso tātou ainga le nei taio. O lo tāpua I mai tonu o tātou maota mawhale. O no lo ngase ngase. O tātou te talo le whamarolonga mana le tua le nei taio. A sauni tātou te lia le sauninga o whamatunga. Because you have a right to receive it this morning. La tātou te talo. O le whalawa sa I o a ao Yesu. A o oena e whetalai. E mātou te whaia ma whatusa. Ma whamanatu. O lo tino Yesu. Na nuti mamoia ona o lo lofa ato toa. Whatusa le ni tai ao le la mātou sauni te lia. Whaman mole whapa ia. Tai nane foi le ipu po le waina le ni tai ao. Whatusa lo toto. Na malingi lo toto. Ono le ato toa lo lofa I ate I mātou. Ma tangata uma. Ono lo whina ngalo I te tuua o noa mo le tangata angasala. Whaman mole whapa ia le ni tai ao. O le mātou sauni te lia. O le vi inga e fōi ia te oi. I lo swafa Yesu. Amen. O mo na whaia Yesu le whaftai. O I tanga la reto, o I tofi. I can imagine him looking around the room and looking at his disciples. O mawhau I le tua, sila mai le tua ia te o, sila mai le tua ia te o nei taia. Le tangata whai le tonu. Ai halanga tātou ato tōnga le lei matau le leia. Onga o le sauninga o umo le saunia. E le tō iei se malau o le se maliu o umanga maliu Yesu. But this is a celebration this morning o le whamanatu. O le tumutumunga o le alofa. Whaatino mō tātou. Pena fu le ipu le whenginga fōu I lona toto. Maua le tai ao I tātou sauni te lia, ma le ava, ma le mingao, ma le whangaoro. Ona maua lunga o lona sila I ate oe mau. A maua whamal mole, ta hauwhi se tātou ta lia whatasi. Whamanuia le tue tausunga. Ni tai ao swafa Yesu.
Sing it again, boys. Hallelujah. Tātou te talia ma tātou inu ia i le nei tai ao e whaia i le whātotua o tātou tele tonu ia te i ia le li i me oa tātou sauni te lia nei tai ao o mōna mōlia tu leo sau whaftai a o su mai pēr tātou tīmele a o boisele tali o pesele ma tango fie vi ingo la tuar nei tai ao family la tātou te lia le swafa o le tua le tamā le tua le ano le tua le nganga paia tātou te lia
Hallelujah. Nei wa yaso le tua e tō tele nisi o lau whanau sa whaotolia i ngase o le tino. Ai whaaftai le tua i lau whaamalolonga whaoi mātou moa se isi malo si fau le ni taeo. Mātou mai e mātou tu vivii ma tāpua i ata ai. O walawa nei whaititia lo vi inga tamai. Talo ni taeo, o ina se fulua i mataulanga, whawele mole whaapa ia i le whaai alau whanau mataulanga lotu malia. Nui e lau whanau le ni taeo le ngata, o ina le ni taeo ao. Taulanga mas fulua i online. Tai ala ngā tupe mātou moua e mātou te au ona e lau whio tēnā ne fo le tau singo mātou ai. I ia oil ni tai au no lo swafa Isu. Amen. Ia, ia le li ni tai au, au le whai tātou fulfulanga mwhai wino na tu senga. Ia, whawhiro e tu tātou ai ngai kalesia le la. Whawhiro e whai la makanga alo, whawhiro e whai huni. Tai fo ni so ainga mo tatu felo ai mitaya. It's great to have you in the house of God. Faltua fo ia. Fonga ni tao tatu felo ai. Ya, fa mai le upu le sauninga ni tao. O le lost sheep. Walalan tatu mafuta malfaltua ya fonga ni tao. Because we have a sheep that's come back home. Valuta usanga fitul valuta usanga teluai tu ai Rachel dato maftanga. But you know, po le kele ko usanga ke lu SMA ngai. Doesn't matter where you are in the world, you're still gateway. Mato felo ai manafine leva so if my so se me alu ye e loa o ye tangato o le suyo gateway. So over ka go away back in the door, back into the think of things. So Rachel, come up and sing a last song for us. That one, Take Me Back, always takes me back. If you think of anything else, you can, the mic is yours. Taiao la song fuerte fo yela fin Australia. O lo au mawai, Billistai fo tolo se kale si o longa lue. But for this morning, glory to God. Here you go.
One more. What's the request? What is it? Remember any of Rachel's other songs? Someone said, Jesus be a fence. That's what you like, right? Woo, hallelujah. The presence of the Lord is here. The presence of the Lord is here. Come on and clap your hands if you love the Lord. Hey, come on. The presence You of gotta the act like the Lord Spirit is here. So come on, clap your hands The with me. presence of the Lord is here. The Spirit of the Lord is here. The Spirit of the Lord is here. I feel it in the atmosphere. Spirit of the Lord is here. Spirit of the Lord is here. The power of the Lord is here. The power of the Lord is here. I feel it in the atmosphere. The power of the Lord is here. Power of the Lord is here. Come on, everybody! Hallelujah. Oh, the presence of the Lord. So I sing the presence of the Lord. The presence of the Lord is here. The presence of the Lord. I feel it, oh, I feel it now. I feel it in the atmosphere. Oh, the presence of the Lord. The presence of the Lord. The presence of the Lord is here. Clap your hands, everybody. Oh, the Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord is here. Spirit of the Lord. Spirit of the Lord. I feel it, oh, I feel it now. I feel it in the atmosphere. Oh, the Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord is here. Everybody blow the trumpet. Everybody blow the trumpet and sound the alarm. Sound the alarm today, because the Lord is in the temple. Let everybody bow. Let everybody bow to the King of Kings. Let all the people praise Him now. The Lord is here. Clap your hands, everybody. Okay, come on, boys. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna give my blessing out to her. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna give my best. Soprano. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna give my blessing right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna give my blessing right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna give my blessing right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna give my blessing right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna give my blessing. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna give my blessing right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna give my blessing right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna give my blessing right now. I can feel the presence of the Lord. Woo! I can Lord.
Ta mai aua lava na I whaititia lo vi inga. Haftain lea vanoa. Sa lilu e matu manatu ra matu wheloa I manawa finde lea so. We are overjoyed in our hearts as we lift our hands and sing your praises. To have Rachel back and just to hear her singing with the team. Hallelujah. Father, we thank you for the opportunity today. Whawhitai mea sira sili e te tāpena mo I mātou e lilo I a mātou manatu, o mātou fuwha. Mo mātou o mai I le whaiwina o mātou mawhitanga le toi fo I atu fo I o la whini la suatai au. Mo au mori au oe pui pui leo leo whamonuia, whaau. Whaau ngai le meo lo iai e bei o na ngalui e tutono o le kālesia. A tai ao lo whina ngā lolo I o ao malau polo kalame. A mātou te tālo I a ongoni mawai au whamurianga malau whau unga I a te a tai ao. Se isi aso pe atu sa malau whina ngaro. Toi mou fu ini stay I mātou mou fie mātou te mawhutai a o lau e kālesia. O I luma lo no whali a mātou mana onga. A o se nei tai ao mātou mou fie. Mo se avanu o mātou mai vivi ai hate oi whamaluia fu inisi o woma ainga whaltua I a whonga o mātou mafuta ngai taia. Saunia pe o ini te misili sili mātou te whatasia mo oe marau lau vi inga. Fo ilo le vi inga I hate oi. Pauare I a ngāra mātou wola mo oe marau fio. Ono lo swafa pele Yesu wala I le mātou te tau. Hallelujah. Get to heaven, what a day of rejoicing that would be, when we all see
praise.